Noj qab nyob zoo na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom saib sawv daws. Hnub no yog tim vas thib 22 lub 2 hlis ntuj 2024. Tuaj Phooj Xab Vam tuaj txog ntawm no sij hawm no yog 11 moos lawm na. Tuaj txog ntawm lub zos Na Xus ntawm no, txog tom lawv ntug zos na, ces lawv tej nra liaj hauv tiaj tas zog, cuag plag tse li Hmoob hais xwb na. Kuv yuav coj peb mus ncig saib lawv tej zej zog thiab liaj teb ceev nrooj na. Lub zos Na Xus ntawm no, cov kwv tij Hmoob ntawm no yog ib co kwv tij Hmoob khiav sab Thaib teb Xum Vib Nais los nyob na. Thaum xub thawj mas zoo nkaus li lawv los nyob lub zos Vias Kham Maij, ces sab ntawd liaj teb ho tsawg zog ces tsis txaus lawv pes tsawg ces lawv thiaj cab los nyob rau lub nra tiaj ntawm no na, hu ua zos Na Xus no. Cov liaj teb ntau rau ntais puag tim ub tid na. Nram cov ntoo thuv nram no mas ua kwj ha lawm tiam sis lub nra li txoj kev yuav mus no lawm puag pem ub pem ces tiaj heev, dej yuav luag tsis paub ntws na. Peb yuav coj nej mus ncig saib ib pliag, qhia rau tsoom Hmoob sawv daws hais tias lub sij hawm sawv daws tawg tsov tawg rog ces kuj muaj ib co khiav dhau mus rau lwm teb chaws lawm, ho muaj ib co khiav rov tom qab na. Ntawm no yog ib pab twm es cov dawb dawb no yog cov noog os dej na, os dej ya los ntsauv twm noj yoov na. Teb chaws no mas tsis muaj zaub li os, lub caij no lawm tod ces noj quav nyab qhuav, noj puam khab qhuav xwb na. Zoo siab thiab tu siab thiab. Thaij rau nej sawv daws tau saib hais tias tshwj xeeb nej cov khiav tau mus rau lwm lub teb chaws lawm. Muaj ib txhia ho txiav txim siab rov qab los Nplog teb, kuj tsis tau muab lawv nug hais tias hej phum dab tsi lawv ho thiaj rov qab los. Ces qhov no yog tsis paub zoo lawm na, mas lawv kuj los coob thiab ntshe pua yim thiab xwb na. Ces lawv kuj los tau liaj tau teb tiaj tus zoo li no na. Kuj muaj cov los ua neej nyob txom nyem, kuj muaj ib co kuj ua neej xws luag lawm thiab. Ces qhov tu siab yog tu rau cov los ua neej nyob txom nyem na. Tam sim no los ncig hauv lawv lub zej zog, ces thov zam txim thiab yuav tsis mus ncig ib yig dhau ib yig los yuav tsis maj mam mus ncig na, yuav mus ceev nrooj rau sawv daws saib xwb. Kuv txawm ho muaj muaj sij hawm thaij los xyov nej puas muaj sij hawm saib thiab. Ces tej zaum tsuas thaij ceev nrooj rau peb sawv daws tau saib ib nyuag pliag xwb na. Sawv daws los nyob tej zej zog ntawm no ces kuj muaj cov Hmoob nyob rau Nplog no khiav los nyob lauj. Cov nyob ntawm no lawv kuj ho muaj kwv muaj tij os, ho nyob rau lwm qhov ces lawv kuj ho tsiv khiav mus muaj liaj teb muag mus lawm thiab. Ces tam sim no kuj tsis yog Hmoob xum vib nais 100% thiab na. Kuj muaj ib co yog xum vib nais, ib co tsis yog xum vib nais. Tam sim no kuv ncig los txog ntua nram lawv lub tiaj nram no na. Puag pem no yog pem hau uas lawv lub hau dej yuav los puag pem los rau lawv cov nra liaj ntawm no. Txij li sawv daws tej qhov muag pom cov nra liaj no los mus ces yog cov kwv tij Hmoob uas Thaib li tag nrho na. Ub, tuaj pom lawv tej liaj tej teb no mas tiaj tus txaus nyiam heev lauj, tiam sis mas xiam tib qho hais tias nyob teb chaws no ces niag hav puas khab xwb ces yog tsis rau chiv ces tsis tau noj na. Ntawm no yog tus mws dej lawv tso los mus ua liaj na. Cov no yog khoob kas lawv ua pub pab rau cov Hmoob khiav los Thaib teb los xwb na. Yog tsis yog khoob kas pab ces ua tsis tau tej no li na. Cov dej no ua los thaj tsam li 3 mus rau 4 lav kev mam los txog ntawm no na. Ces yog tsis yog muaj khoob kas pab ces lawv ua tsis laib lawm. Liaj teb tiaj tus kawg nkaus li tiam sis xiam qhov yuav tau rau chiv mam laib noj xwb na. Tsis paub tias nim no lawv rau quav nyuj quav twm rau lawm los yog lawv tseem yuav pua tom tab laj los rau. Tig ntsia ntsoov rau lub roob dub dub tim no ces yog mus rau Phoo Xab Vam lawm na. Tuaj Phoo Xab Vam tuaj txog rau ntawm no thaj tsam 18 lav kev na, thiaj tuaj txog ntawm zos Nas Xus ntawm no. Los rau sab laug pem no ces yog mus Laj Khuais, Npab Phab Npab Khoo na. Tim lub roob kheej kheej tim no sab nraud ces mus rau Laj Khaib, Mees Phas Xais, mus rau Hav Qhuav, Naj Xiab, Npab Nas lawm na. Tsam no ces los txog ntawm tus ntswg pas dej na. Qhov no yog khoo kas thaiv tus ntswg pas dej, lub pas dej ntawm no yuav tso dej mus rau Hmoob Nas Xus cov liaj na. Cov nra liaj uas kuv thaij nej pom ntawd ces tso ntawm lub pas dej no mus na. Teb chaws no tsis muaj ib tug dej loj na, yeej muaj tej me nyuam hav iav dej ntws me me ua dau dig xwb ces yuav tsum tau thaiv tej lub pas dej loj loj no cia ces txog lub caij ua liaj ces ho los nag thiab lauj, ces dej ho mam li ntws ntawm lub pas no mus thiab lauj no ces thiaj li dhau ib cim na. Qhov ntawm no ces yog qhov chaw tso dej tawm na. Lawv ua qhov no mas phwj rau lub caij sawv daws xav tso ntses noj ces ho tau tso tawm na, tiam sis mas lawv muab tso tso tau ob peb xyoos ces zoo nkaus li dej tag lawm ces ua ntej ntuj yuav los nag puv lub no ces mam li ntws mus nram liaj ces sawv daws tos tsis taus li ces yuav yog tej xyoo nag ntxov nag lig ces dej los tsis txawj puv lub no li ces tsis laib dej ua liaj li ces lawv tsis tso tawm lawm na, lawv cia nws nyob nws lawm xwb tsis tso ntses noj lawm. Kiag tim ntug dej tim no, tus ntswg no mus tid ces yog taj laj Laj Khuais na. Nyob rau ib cheeb tsam no ces lawv tuaj kav laj Laj Khuais ntawm no. Teev lub pas dej no mas ntsia zoo nkaus me me xwb, tiam sis nws puv rau ntawm pem cov taw roob pem na. Nram no yog tus ntswg thaiv nram qab na. Rho tsheb thaiv tus ntswg thaiv tus kwj ha no ces thiaj laib lub pas dej ntawm no. Ob tug ntswg xi mas no mas lawv muab ntoo pua na yav tas tiam sis tau lub pas dej no ntshe ze 30 xyoo na ces tej ntoo no lwj tag tsis muaj neeg kho lawm. Ces ncaj qha tus ntswg no rau tid ces taj laj Laj Khuais nyob tim no. Ces lub pas dej no mas nws puv mus deb, tiam sis nws puv raws tus kwj hoob pem roob pem, pem taw roob pem. Tsam no los txog pem nruab nrab dej pem no na, txog ntawm qhov chaw lawv tso tus mwam dej ntws mus rau nram Hmoob cov liaj na, coj peb mus ncig saib ib pliag. Rau teb no mas tiaj nrag dav kawg li tiam sis yog tsis muaj khoo kas pab ces cov dej yeej nyob qis tas na. Cov dej loj uas Ntxim li yuav ua tau liaj ces nyob qis lawm tso tsis tau los rau cov nra tiaj no li lawm na. Ces yog khoob kas muab tsheb coj los teev rau cov kwj ha no ces dej tsis loj heev tiam sis mas ntuj nag es nag los rau ces ho txhawv ntxiv thiab ces kuj muab dej txaus sawv daws ua liaj txog rau thaum hlais nplej thiab. Tiam sis yog teev li no ces thiaj li teev tau tej dej no los mus ua liaj xwb na, tsis yog li ntawd ces tsis laib dej ua liaj rau cov nra tiaj no li. Ces lawv yeej ua chaw qhib chaw kaw zoo zoo na, txog rau lub caij uas yog dej ho loj heev lawm ces lawv muab kaw kom txhob ntws loj loj mus tsam ntsig li pob tas thiab. Txog thaum dej ho me ces lawv mam ho qhib thiab, qhib kom loj thiab no na. Txoj kev tsheb los hla hlo lub qaum qhov no ces yog mus rau Npab Khoo lawm. Thaj tsam no mus rau puag nram qaum zos ces kwj hoob tob tob ces lawv muab xi mas puab li no mus na, yav nram zos tsis puab lawm. Nyob rau ntawm ntug kwj hoob no muaj ib yim nplog ua ib lub vaj zaub ntawm no na, cog zaub muag. Ces txoj kev mus puag tim zos Npab Khoo, zos Nplog ces mus qhov no dua tid lawm. Npaj siab na, tam sim no ces coj peb sawv daws los saib no ces peb ho yuav mus lawm puag tim tab laj na, laj qhua ib pliag. Rov qab no rau nram ntswg pas dej ces mus tim tab laj. Tam sim no los txog ntawm tab laj laj qhua lawm na. 20 lub xyoo rov qab rau hauv ces tej no yeej tsis tau zoo li no li na. Tsis tau muaj tej vaj tse zoo li no na, tseem phem phem ua dog dig xwb. Tab sis tom qab los ntau ntau lub xyoo no ces lawv kuj tsim kho tej tab laj no zoo tas lawm. Tej vaj tse no los lawv kuj ua zoo tuaj lawm thiab. Nyob rau tom ntej zog no ces yog lub tab laj uas lawv tuaj kav laj ib as thiv no ib zaug los ob zaug ntawd na. Tsis paub tam sim no seb lawv qhib tab laj rau hnub twg thiab hnub twg na. Tiam sis zoo li yav tas los ces yog hnub vas as thiv ces lawv qhib ib zaug, ces zoo hnub vas as phuj ces lawv qhib ib zaug na ces cov muaj khoom noj khoom haus, txiv hmab txiv ntoo, muaj zaub muaj ub muaj no ces muaj nas muaj noog lawv kuj coj tuaj muag rau ntawm tab laj, hnub tab laj li os Nplog hais. Ces lawv coj tuaj rau hauv no na, ces tej vaj tse no txog hnub ntawd ces mam qhib neeg mam tuaj nyob na. Ces lawv tuaj kav laj thaj tsam li ob peb xuab moos ntawm no xwb ces lawv kuj nyias rov nyias qab tag lawm. Ces tsuas tshuav cov lawv ua zoo nyob tom kev tas mam qhib xwb, ho cov no mas lub no yog lub lawv ib as thiv lawv qhib ib ob zaug rau sawv daws tuaj nqaum paj nqaum nruas lub yuav tej yam khoom tham mab xaj uas cov pej xeem mus nrhiav los ces npaj qees coj tuaj rau hnub tab laj no ces lawv mam nqa tuaj muag. Ces ib as thiv no lawv muaj ib ob zaug zoo li ntawd. Dhau qhov ntawd ces sawv daws thiaj li tso nphob tsu tseg li no xwb na, tsis muaj neeg nyob hauv no. Kuj muaj tej lub lawv twb tsis siv lawm thiab, qaib doj qaib dej yuav vau lawm thiab na. Nim no ntshe yuav tsis lom zem li thaum ub uas lawv nyuam qhuav los txog los nyob lawm na. Thaum lawv nyuam qhuav los txog los nyob, tej tub tej ntxhais yeej tseem nco meej meej lub neej nyob rau Vib Nais. Los txog rooj teb no, sawv daws mam los ua nkauj ua nraug teb chaws no mas sij hawm ntawd pom lawv sawv daws mas lom zem kawg thiab na. Tab sis tej tub tej ntxhais phaum ntawd ces yuav txiv yuav poj niam tiav niam tiav txiv tab tom ua niam ua txiv, tej tug twb tau ua pog ua yawg na. Ces nim no yuav tsis lom zem li lub sij hawm ntawd lawm lauj. Tuaj tsom li no rau peb sawv daws saib xwb na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Zoo siab coj nej sawv daws los saib li no xwb, peb mam li sib ntsib dua.